Taamaaliorsimavunga Qeqertarsuup Illoqarfiata TV-atigut Ammasili pillugu oqaluttualaarniarlunga. Ammasilimmiinnitsinni ukiuni sisamani tappavaniikkatta assigiinngitsualunnguanik misigisaqarsimagatta aammalu taamanikkut akissaqarnerusimariarama assiliiveqarsimagama qalipaatilinnik assiliisinnaasumik. Tamakku iluaqutsiullugit Ammasilimut tunngasunik assigiinngitsunik eqqartuitsiarniarpunga. Siulliullugu aallartitsigalugulu sumiissusia nalunngereeraluarparput tamatta nunat assingatigut takutitsiarneraallarpara. Tassa Tunumi illoqarfiit marluttuarsuusoq aappara Kujalliulluni. Aappaa ullumikkut Ittoqqortoormiuni taaneqartalersoq. Avannarpasinnerusumiippoq imaluunniit nunatta qitikannianiippoq sineriaani Kangillermi. Taavalu Ammasili Kujalliunerulluni. Maniitsup eqqaa avannarpateqatiginngaaffigiinnarlugu. Ammasilik annertuumilorujussuuvoq. Tassa nunaqarfeqarami amerlasuunik uagut tappavaniinnitsinni. Taamanikkut nunaqarfiisa aalajangersimasumi nunaqarfiusartut avannarlersaraat sermiligaaq uaninnguamiippoq. Kisianni tappavaniinni ilaani aamma uunga Kangerlussuarmut piniaqartoqartarpoq. Ilaanni ukiisoqartannguatsiarpoq imaluunniit aasiinnartarnerput. Aammalu tappavaniinnitsinni inoqarfiisa Kujallersaraat Skjoldungimik taaneqartartoq Qavanipilorujussuarmiippoq. Tappavanimiut Iittuarmiunik taasarpaat atsiullugu nunap ilaani inussuttut isikkoqartut taakkualu inungatillugit Iittuarmiunik taaneqartarsimapput. Nunaqarfiit allat tassaapput Kulusuk. Taava taassuma iluaniippoq Kuummiut. Aammalu Tasiilap Kuummiullu akornanniippoq Qernertuarsuit. Qernertuarsuillu avannamut kitaaniippoq Tinseqilaaq kangerluup sermilimmik atillu qitikannianiittoq. Taassumalu avataaniippoq Tasiilap kitaanerpiaaniilluni Ikkatseq. Taavalu tappavaniinnitsinni aamma inoqarfiugaluarpoq Umittuarsuit Tinseqilaap akerluinnaaniittoq. Taavalu tassanngaanniit kujammukarluni Isortoq tikittariaqarpoq uaniippoq. Taakkua kingusinnerusukkut uinissuteqarneri nalunaajarumaarpakka. Ammasilik pigisaalu palasiulluni angallaginiarlugillu tassaapput palaseqarfinni tamani ilungersunarnerpaatut misigisaqarfigisimasakka. Pissutigalugu tikulluarneq ajorpoq. Kangerluit tikusaraluarput aamma atussaasumik kisianni avasinnerusukkut tikorsuartuarami ingerlaartunik palaseqarfiit nunaqarfigisai orninniarlugit nunakkortaagartarnartorpilussuusarpoq. Taamaattumillu Ammasilimmi qamuteqarpugut oqilisakkanik assit takutittalerukkit takujumaarpugut qanoq isikkoqartut. Aammalu tamatuma saniatigut tassa Kujasissumiinninni pissutigalugu sikkorluttarnermut saniatigut silarlukkajuttarpoq amiilaarnarsinnaasunik siullermik Tunumiut nerriaammik taasartagaat tassa Avannaq Kangisissoq nittaallartunissuulluni nalliukkajuttoq Avannga avannaaniit sinersilluni. Aammalu Piteraq taanna tusartarparput kitaaninngaanneersumik taaneqarsinnaasoq aamma assorsuaq sakkortusartoq issittartorsuullunilu. Tamakku apisutaasulik qimussimik angalaniarneq nunakkoornartupilorujussuusarpoq. Amarsuutigullu pingaartumik ungasissuliarniarluni sermikkoortariarnartarluni. Tassa taamani uagut nalitsinni taakkua Ittuarmiut Tikkorlunngimi taanna sikukkut orninniarsaratsigit sermikkoorsimasupilorujussuuvugut. Tamatuma kingorna taanna aqqutigisarput, aqqutigeqqinneqarsimanngilaq. Naamajunngilaq. Taamaalillunilu Ammassivimmi angallavia pisariusupilorujussuuvoq. Taatsiarsinnaavara soorlu una kangerluk sermilimmik taaneqartoq. Tassa qinngumigut sermimik ingartartoqarsimavoq. Taannalu sarfartunermut aamma iluamik sikuneq ajorpoq. Amerlasoorpassuartigut ilaanni qimussarluta ikerinnakkut pujortaleerarluta imaluunniit ikerinnakkut ipulluta umiatsiaamik sinneralu qimussartarluni kaartarparput. Ukiuni sisamani Ammassivimmiinnitsinni ataasiaanniigillugu qimussimik ikaarsimavarput. Imaluunniit ikaarsimavara sikkorinnera naammattoorsimallutigu. Allatigulli qimussiinnarmik pinnata kisianni aamma umiatsiaamik angallateqarluta ikaartarsimavarput. Aap. Taanna qimannginnerani oqaluttualaarlara ima ajornartorsiornartigisartoq. Taamani qimussimik ikaaratsigu nalunaarut takunnera ataaseq missiliuinnarlugu ikaarsimallutigu. Kisianni kingorna umiatsiaanik allatigullu ajornartorsiortarlutik ikaaratsigu ilaanni nalunaarut takunnera sikkani marluk atorlugit aatsaat ikaartarsimavarput. Ammassalimmut attasseqalernerput aallarnersumik oqaatigisinnaavara ukiumi 1930-mi. Tassa taamanikkut Aasianni ilinniartuusimalluta Nuummut nangikkiartorpugut. Tassani højskolemi aammalu seminariami ilinniartuusalluta. Tassunga periallaratta sunaaffa tunumiunik aamma ilinniarisaqartussaalluta. Tassalu aajukua marluk iserlersaavoq Ammassalimmiorpiaq Ole Nikatiusimi atilik. Aajuna sanianiippoq Ittoqqortoormiormiu Iili Napaattuumik atilik. Taakkua saniatigut ilinniartitsisutut ilagisimavaat ajoqiuneq Julius Olsen. Taanna Tunumi ukiuni arlalinni ajoqiusimasoq. Ajoqersuiartortitallu suliutigaluni. Taassumalu ilaanni piffissamik naammattorseriaraanni nileqquttorisaminik tunumiissimanerminnik oqaluttuukkaangatigut nuannerluinnartarsimavoq. Immaqa iluatsillugu oqaatigitsiartakka taamanikkut ilinniartuugatta seminariami ajoqinngortussaalluta tassa ilinniaritigisimasakka siullermik taakkua Illarlerniit Ole Nikatius Ammassalimmiu, Iili Napaattooq Ittoqqortoormiormiu, Karl Christensen Uummannarmiu Sermiarsunni, siornatigut aattoqarpallappoq, Simon Nielsen Nuup Pigisaani Kangermiu, taavalu Frederik Lohmann ajoqinngortussagaluarluni taamaatilluni nalunaarisuartaaserusunngorpoq, Aajuna Qeqertarsuarmi sivisuumik tulisimalluni. Taavalu Uummannarmiu saattuineqartoq Olsen Therkelsen. Tunullersaapput taalliortorput pikkorissorsuaq Christen Mikiassen, taamanikkut Mikiassenimik ateqarpoq. Kingusinnerusukkut aatsaat Poulseninngorpoq. Taavalu sanianiippoq uanga. Kiisalu aajuna Sisimiormiu Iili Olsen, aamma taanna siornaatsiarsuartoqarpallappoq. Kiisalu maani Qeqertarsuarmi ukiorpassuarni aamma sulisimasoq siornannguaq toqusoq Christian Lynge. Tassa massakkut taakkunannga kisiartaalerpunga. Tassalu taakkua tunumiut marluk Ole Nikatius ilinniartunut nalaani Borumimik kinguneruseqalerpoq. Taamanikkut ilinniartitsisut qallunaat ilagigaat assut pikkorissoq sannerissorlu Borumimik atilik. Taannalu Borumikkunni kiffakuluugami sunngiffeqaleriaraangami imartaattarlugit allatigullu sulissuttarlugit. Taava immaqa iluatigileramikku Nikatiusi kinguliaqutaa Borumminngortissimavaat. Aamma Elin Napaattooq aamma nutaamik kinguliaqutitaarpoq. Suna pillugu pilersuk paasissimanngilara, kisianni Lundegårdimik kinguliaquteqalerluni toqusimavoq. Tassa taakkua marluk Tunumiinnitsinni imaluunniit tunumiunut atassuteqarnitta siullerpaartarivai. 1958-imi, 53-imi Uummannami palassiutilluta 1953-imi nalunaarfigineqarpugut avunga Qaanaamut nooqqagaluaraatigut. Taava nuliaralu oqaloqatigiissinnarluta akivakka. Taava nereersimagama uanga ajunnginnerutikkaluarlugu Ittoqqortoormiunut nuukkutta. Taamanikkut nunarsimagakku Ittoqqortoormiuni palasissaaleqisussakkortut palasiaallartussaammat. Angerluinnartik akueraatigut. Taavalu ukiut tallimat tassaniippugut 1953-iminngaanniit 58-imut. Taavalu 58, 59 Danmarkimi ukiiffigisinnarlugu. Taava 59-imi Ammassanimi pivugut. Taamanikkut illoqarfiani Ammassanimi aamma taaneqartarpoq. Ullumikkulli Ammassaliup kommuninngorluni illoqarfia Tasiilamik taaneqartalerluni. Tassalu ukiuni sisamani Ammassaliup, Ammassalimmiippugut, Ammassaliup pigisaaniippugut. Tassalu taakku tassaniinnitsinni taakkua pisimasuullu assigiinngitsut oqaluttuarittarniarpakka. Ammassaliup taamatut ilisimaneqarnerani pissutaasunut oqaatigisinnaavarput nunatta qallunaatsiaqarsimanera. Tassa qallunaatsiaat tusaamasatsitut taamanersuartut nunatsinniissimasut marlunnik immikkoortunik taaneqartunik nunaqarfeqarsimapput. Aappaa kalaallisutaaginnarlugit nunaqarfik Kangillaq. Aappaa nunaqarfik Killeq. Nunaqarfik Killeq tassa nunatta kujataaniissimavoq. Taanna nunaqarfik Kangillaq tusaqqaartaleramikku aallaqqaammut isumaqartigisimagaluarpaat Tunup sineriaata ilaaniissasoq. Tamatuminnga pissuteqartumik Tunumut ilisimasallarsiorneqartarpoq. Siullersaasumik oqaatigineqarsinnaalluni tassa qallunaat naalagaaffianni aallartitaasutut. Siullersaalluni oqaatigineqarsinnaalluni sakkutuut naalagaat Krogimik ateqartoq ukioq 1830 missaanni. Ammassaliup eqqaanut umiamik angallateqarluni paasisallarsioraluartoq. Kisianni Ammassalippiaq taamanikkut tikissimanngilaa assigiinngitsunik akornuteqarluni. Taava tamatuma kingornatigut ukiorpassuit qaangiuttut suli qallunaatsiaat nunaqarfigisimasaat Kangillaq Tunumiissangatinneqartuarmat. Taava sakkutuut naalagaat Gustav Holmimik atilik Tunumut angalavoq. Tamatuminnga paasiniaaqqissaarniarluni. Umiamik angallateqarluni. Assigiinngitsunillu arlaannik ikiorteqarluni. Tunumilu ukiisussaallutik 1883-iminngaanniit 1885-imut ilisimasallarsiorneq taanna sivisussuseqartinneqartarpoq. Tassalu taamanerpiaq aatsaat paasilluarneqarpoq. Qallunaatsiaat nunaqarfiat Kangillaq Tunumiissimanngitsoq kisianni kitaata ilaaniissimasoq tassalu Qaqortup eqqaani. Taamaattumik oqarsinnaavugut tassa Gustav Holmip angalanerata kingunerivaa tunumiut kristumiussutsimik ajoqersorneqalernerat. Imaluunniit oqarluta Tunumi illoqarfiit ilaannik niuertoqarfinngortitsineq. Taamaattumik oqarsinnaavugut tunumiut ilisimalluarneqalerneranut aallarniutaasoq taanna tassaasoq qallunaatsiaat sumiissimanerannik paasiniaaqqissaalluni Tunumut angalaneq. Taamaattumik Gustav Holmip angalanera taamani ilisimasallarsiorneq Tunumiinnerat annertunerusumik oqaluttuassaqikkaluartoq. Massakkut taamaatiinnarallassuara taamatut oqaatigiinnarlugu. Angerlarlutik tunumeeraarlutik Danmarkimut uternerisa kingornaninngaanniit ukiut qulit qaangiuttut Aamma ukiut qulaaluat qaangiuttut. Aamma suli tunngavilerneqarpoq qasunaaqarfittut. Tassa ukioq 1894-imi. Tassa siornaatsiaq aamma suli illoqarfittut ukiuni ammalertuliilluni nalliuttorsiorpoq 1994-imi ukiut. Aamma suli illuliorfigineqanngikkallarami tassa isikkua illut tamaaniit piinnarlugit qalipanniarsimavara takutinniarlugu qanoq issusia. Alianaattorsuaruna illoqarfia taanna. Akiatungaaniit qaqqaq, qaqqap portunersaa tamaaniittoq. Taassuma saniittoq atsinnarsanguaq sermiuvoq qimmeqartarialimmik taaneqartartoq. Tassalu Kuummiut Kulusuup serminigaallu qernertuissuillu tungaanut angalaniarluni aqqutiginngitsuugassaanngitsoq ituittariaqartartoq. Poqujuttuarineqartarpoq Tunumiut taamanikkut imannarsuaq qimussertuusimannginnamik kisianni qimmeqarlutik. Tamakkua uiganersat annertuut aatsaat qimmeqarlutik sisuffigisaraat. Qaanut pigaangamik qimmitik piiarsinnarlugit qamutaannaallutik sisusarput naqqinnikkaangamillu aatsaat qimmitik katersorlugit qamutinut pitoqqittarlugit. Aamma attatigut oqaluttuarineqarpoq soorlu Kiioq Quppersimaap taassuma angakkuusimasup atuakkiarisimasama atuakkiamini nammineerluni oqaluttuaraa meeraallutik Kulusuup eqqaaninngaanniit qimaallutik Tasiilakkoorlutik taamanikkut ujartortaqarnereersoq Tasiilakkoorlutik ikkatsimut ingerlanerminni Kunnaap ingerlakkaani ikkatta tungaanut sisussanngortillu qimminigooq piiarsimagai. Taavalu qamutaannaallutik sisusimallutik aatsaallu naqqinnikkamik qimminik katersorsinnarlugit aallaqqissimallutik. Tassa taamaammat taanna Ammassaliup alianaaqutaanut oqaatigineqarsinnaasoq isikkivik taanna qimmeqartarialimmik taaneqartarpoq. Uani tassa Tasiilap illoqarfippiaa kingusinnerulaartukkut takutissavara. Iluamik erseqqissumik paasiniaaffigisimanngilaq Tasiilaq nunaqarfitoqarsuusimanersoq. Tassa ajoqersuuteqanngikkallarmat imaluunniit ajoqersorneqarnerup siornatigut. Kisianni aasivissuusarsimavoq. Tassa illoqarfiup taassuma ilaaniittoq illumiunik ateqartoq kingusinnerusukkut aamma takutissavara. Illumiunik ateqartoq tassani illumoqarsimagunarpoq kisianni pisoqarsuunngitsunik. Aammalu ajoqersuiartortut siulleq niuertorlu tikeqqaarneranni tassaniittoqarsimavoq ukiisunik illoqarlutik. Kisianni tamatuma siornatigut siuningaatsiarsuatigullumi ilumut piniartunit ukiiffigineqartutoqarsimasuunersoq paasisinnaasimanngilaq, apersuutigisimanngilara suna pillugu pinerpoq. Aajuna paasiniaasartunnguugaluarlunga tamakkuninnga naammattoorsigaangama. Kisianni taassuma illoqarfiata kujataani kitaaniippoq taaneqartartoq Mannguinnarsiorfik, tassa nunaqarfimmi Ikkatsimut aqqutaata ilaani. Tassalu aasarsiorfimmik taasinnaasarput. Imaappoq aasiartarfigisarpaat nuannerluinnarlunilu alianaalluinnaqqinneqartoq. Tassalu sikorsuit sarsuajuaannarmata piniagassaqarluartarsimavoq pingaartumik natsersuarnik natsersuaqqanillu. Ataasiarluta inoqartoq tassaniissimavugut assorsuarlu nuannarisimallutigu taamanikkut assigiinngitsunik inuussutissarissaqarluartut uagullu aamma nammineq nassataaqarluta. Tasiilap illoqarfiata ilaaniippoq Qoorortaq kimmut sammisoq naasuliartarfimmik taaneqartartoq. Assorsuaq naggorikkami alianaalluinnarlunilu. Tassalu pissutaavoq tappavannga qaqqaninngaanniit sermertaqarfinninngaanniit kooqarami aajuna saamiata tungaani takutsiarsinnaavarput. Kuuk qanga eqaloqartarsimagaluartoq. Kisianni ukiuni kingullerni eqaluerussimasoq, eqaluerussimagunartoq. Naasuliartarfik alianaalluinnaqqinneqartuuvoq. Kisianni aamma massakkulli ukiuni kingullerni uagut aallarnitta kingornatigut iliveqarfittut atorneqalersimavoq. Tassa illoqarfia allatigut periarfissaqannginnami taamaattumik iliveqarfimmut tulluunnerulluni aammalu alianaalluinnartuunera pissutaalluni tassani iliveqarfeqalersimavoq. Tusaamasatsitut Ammassaliup avataa sikorsuaqartuaannarpoq. Aasaagaluarpoq ukiuugaluarpallu. Ilaannikkooriartumik akuttugaluartumik sikorsuit akullarsimanerusarpoq. Umiarsuarluni tikikkiartortillugu alianaalluinnartarpoq. Sikorsuit tikillugit akorni qillertuinnaviusaramik puisillu assigiinngitsut ilaanni naapitassaasinnaasarlutik. Pingaartumik umiartornarluttullu assorsuaq sikorsuarsiulerneq qujanartarpoq. Tassa Danmarkiminngaanniit ingerlagaanni malissiorluni nerianngusarluni neriarnartumilussuusarami taamalu peqqinnarunnaarluinnartarluni. Kisianni sikorsuit tikeriarlugit umiarsuunikkaangat inuppassuit qujanartarput pilluarlutik inuulersarlutik, nerillualersarlutik aammalu najoqqaasartut najoqqaallualersarlutik. Taamaammat sikorsuit tikittarnerat assunnersiutigineqartarpoq. Uffa aamma umiarsuaq tikittussaajunnaaraangat uumigineqarluinnartarlutik akornutaallualersarmata. Ilami sikorsuit oqaatigisariaqarpoq ataatsikkut inuussutissaqartitsillutillu akornutaasarput. Tassa natsersuarnik nassataaqartorsuusarput avannaanersunik imaluunniit avataanersunik taamaattumillu tassuunakkut iluaqutaalluartarlutik. Aamma tassa Manngornersiorfik isikkiimmi allaminngaanniit isigalugu takusinnaavarput qanoq nuannertigisoq. Eqqissilluni pisorpalummiungani pinngortitaq nammineq tikkanik tipigimmiulluni aasarsiorniaraanni makkualu piniagassat ajornanngitsunnguit. Kisianni tassa eqqumiiginartumik Ammassalik timmiaasattuuvoq. Ukiarluinnarneratigut naajaat aammalu serfaat piniagassaanerusarput. Kisianni soorlu naqqit akutusuukilorujussuupput. Ammassaliup ukiataa kisimi miteqarluarneruvoq qeqertat akornat nalinginnaasumik tikinneqarneq ajortut. Tassuuna tassuunakkut Ammassalik amigaateqarpoq ukiakkut aatsaat naajaartornarlunilu serfaartornartarsinnaasarami. Taateraalluunniit eqqaamanngilara Ammassalimmiinnitsinni taateraartorsimanersoq. Ataasiarluta tupigusuutigisimavara Ammassalimminngaanniit isortumik ingerlagatta kilometererpassuupput. Silaannakkut toqqaannarlugu 100 kilometerit angumavai. Umiarsuarluta, umiarsuaqqamik sinerissap qanitaatigut ukiammukaratta. Timmissamik ataasinngaamilluunniit takunnginnatta. Timmiakulummilluunniit naamerluinnaq. Kisianni tamakkoqaraluarpoq taamanikkulli immaqa nalaatsorneruinnartumik takunngitsuuinnarsimavugut. Tassa Ammassaliup umiarsualiviat tikipparput taamanikkut toqqavilernialeramikku aalajangiisuusimasut pingaarnersaat umiarsualivigissuunera. Iluatsitsisimappullumi assorsuaq umiarsualivigippoq. Anorinut tamanut toqqorsimasumiilluni qanorsuaq pitereeraluallarpat umiatsiaani ajunaartoqarneq ajorpoq. Qanorsuaq narrajaaraluallarpat umiatsiaani ajunaartoqarneq ajorpoq. Soorlu toqqorsimalluinnartuuvoq tasiusaalluni. Tasiusap taassuma ilaa aamma kangerluaraannguaqarpoq. Tasiusap taanna kangerluaraannguaq umiarsualivimmik taasarparput. Tassa Ammassaliup aamma umiarsualivia quersuit assigiinngitsut taamanikkut nalitsinni ullumikkut allanngorluinnarpoq aamma. Ammassalik uagut assorsuaq alianaagarput. Aasallu qeqqani qallunaat ileqqua aamma ileqquliussuunerarput ikuallaasarluta. Tassa ullut takinersaanni taaneqartartumi. Tassalu aamma taffaaniinnitsinni arlaannik taamaaliortoqarmat eqqaani pilluta alianaarsaarsimavugut. Innerup taassuma nalerpiannguaniippoq pukkinnersaq. Tassalu tiniteqiaat tungaanut aqqutaa tappuaniippoq. Aamma nunakkoortarialik Uigassaanngilluinnarami. Nunakkoortariaanik aamma tassa tappavunga tiiteqilaat tungaanut aqqutaavoq. Taanna atugarliornarpallaanngilaq. Nunakkoortariaata ilaa aputigissuusarami. Aamma tasertaqannguatsiarluni. Imaluunniit sermimminertaqarluni. Aqqutaalertumik.